Nunani tamalaani politikerit tusaamasallu Paul Watsonip iperagaanissaa piumasaraat. Nuummilu tigummigallarneqartup iperagaanissaa piumasaralugu atsiornernik katersisoqarpoq. Atsiornerillu 50.000-init amerlanerusut maannamut katersorneqarsimalereerput. Nunatsinni nunanilu allani pisut takusaqarfigissallutigit pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maannali Danmarkimi ullumi pisumut saaginnariarta. Angut 39-nik ukiulik ministeriunermut Mette Frederiksenimut nakuusersimasutut eqqartuunneqarami qaammatini sisamani parnaarussassanngortinneqarpoq. Angut Polenimiusut innuttaassuseqartoq ukiuni arfinilinni Danmarkimut iseqqusaajunnaartinneqarluni aamma eqqartuunneqarpoq. DR-ip nutaarsiassaqartitsivia taama allappoq. Angutip pisumi ministeriunerup tuiatigut tillullugu sakappaa. Mette Frederiksenip pisup kingorna misissorneqarnermini tuimigut pukutsumigullu ippigisaqartoq politiit nalunaarusiaanni allaqqasoq eqqartuussinermi saqqummiunneqarpoq. Angutip eqqartuussut suliassanngorteqqinnianngikkaa nutaarsiassaqartitsivik BT eqqartuussinermi qanimut malinnaatitaqartoq nittartakkamini aamma allappoq. Piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut naartulerniarnissamut peqqinnissaqarfimmit ikiorserneqarsinnaanissaat 2025-mi aamma neqeroorutaasinnaassasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup Agathe Fontainep tamaviaarutissallugu oqaatigaa. Nunatsinni aappariit piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsut Danmarkimi peqqinnissaqarfimmit ikiorserneqartussat siulliit nunatsinniit Rigshospitalimut aallartinneqariaannanngortut nakorsat pisortaata Aviaja-Siegstadip KNR-imut oqaatigaa. Naalakkersuisullu piumassuserinngisamik kinguaassiorsinnaanngitsunut aningaasanik 2025-mi ikiorsiissutaasussanik immikkoortitsinissaminnut aamma piareersimasut Peqqissutsimut Naalakkersuisup Agathe Fontainep oqaatigaa. Tassa aningaasanut 2025 aningaasanut inatsisissami naalakkersuisuninngaanniit siunnersuutigissamaarparput ikkussisoqassasoq. Suliaq eqqaarneraninngaanniit 8,7 millioner taakkua aallaavigaarput. Siornatigulli aamma neriorsuisoqartareerpoq. Aningaasat ikiorsiinermut atorneqartussat aningaasanut inatsimmut ilanngunneqarnissaat partiinit tamanit siorna isumaqataaffigineqarpoq. 2024-mulli aningaasanut inatsit saqqummermat aningaasat nassuiaateqarfigineqaratik piiginnarneqarsimasut paasinarsivoq. Taama pisoqaqqinnginnissaa tamaviaarutissallugu Peqqissutsimut Naalakkersuisup neriorsuutigaa. Aappi, taamaappoq, politikkikkut soqutigivarput aamma soorunami Inatsisartut taanna aalajangigaat piviusunngortinnissaa suliassarigatsigu, taamaammat soqutigisarivarput suliaq naammassilluarnissaa. Pinngortitamik uumasunillu illersuisup Paul Watsonip Nuummi politiinit juulip 21-ani tigusarineqartup iperagaanissaa nunani tamalaani politikerit tusaamasallu piumasaraat. Iperagaanissaa anguniarlugu atsiornernik katersisoqarmat maannamut 50.000-init amerlanerusut atsioqataareersimapput. 73-inik ukioqartup Paul Watsonip Nuummut aqqusaartilluni politiinit juulip ulluisa 21-ani tigusarineqarnera nunani tamalaani akerliussutsimik takutitsisoqarneranik atsiornernik katersisoqarneranik isornartorsiuinermillu kinguneqarpoq. ポール・ワトソンについては、 Japanimiut umiarsuaat Sikuviuitsumi Kujallermi 2010-mi arfanniartillugu Paul Watson akornusersuillunilu navianartorsiortitsisimasutut pasineqarluni tigusarineqassasoq Japanimiut oqartussaasuisa taamanili piumasaraat. Paul Watson Nuummi aggustip 15-iata tungaanut tigummigallarneqarpoq. Tamanna nunani tamalaani avatangiisinik illersuisut akuerisinnaanngilaat. Iperagaanissaa anguniarlugu Free Paul Watsonimit, tassa Paul Watson iperagaalimik taallugu atsiornernik katersisoqarmat maannamut atsioqataasut 50.000-it sinnerpai. Ilaatigut aamma nunani assigiinngitsuni qulini politikerit 73-iusut Watsonip danskit naalagaaffianniit iperagaalertornissaa anguniarlugu ministeriunermut Mette Frederiksenimut inassuteqaateqarlutik allagaqareersimapput. Tusaamasat Watsonip iperagaanissaanik tapersersuisut aamma arlaqarput. Filmiliornermi ilitsersuisoq James Cameron, rockimik nipilersortartut Pearl Jam, erinarsortartorlu Bryan Adams taakkununnga ilaapput. Paul Watson Sermersuup Eqqartuussiviani aggustip 15-ianni sassartinneqarpat Japanimukaanneqarnissaa aalajangiiffigineqassanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit erseqqissaatigaat. Sapaatit akunnerini sisamani tigummigallarneqarnerata sivitsorneqarnissaa tunngavissaqarnersoq eqqartuussivimmi aalajangiiffigineqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiit ullumi erseqqissaatigaat. Umiarsuarmik angalasartumiit timmisartortartumut saassaagut. Sukorseq timmisartortartoq 19-inik ukiulik meeqqat kræftimik napparsimalersarnerat ilisimatuunit misissuiffigineqarnissaat aningaasassarsiuunniarlugit angalasoq takusaqarfigeriartigu. Uumap timmisartup Amerikamiit maajip naanerani aallartup 8000 kilometerit timmiffigereerlugit Schweizimi illoqarfimmut Genèvemut ippassaq nunnippoq. I was a bit crazy, I was a bit delusional. Angalanera aallartikkakka ingasattajaalaarpunga, piviusorsiorpallaarnanga imminut tatigivallaalaarpunga, taamanimi isumaqarpunga nunarsuaq tamaat tiguarsinnaallugu. Ajugaaffigineqarsinnaanngissorivunga. Ethan Cope illooqqani aammigut kræftilermat allanngueqataarusulluni iliuuseqarniarluni aalajangernermigut ilisimatuut misissuinissaannut aningaasaliisinnaasunik ujartuiniarluni nunarsuarmi angalavoq. And so I reached out to St. Jude Children's Hospital. Meeqqat napparsimaviat St. Jude Children's Research Hospital attaveqarfigaara. Isumasioqatigiippugut qanoq iliorsinnaanersugut, qanorlu ikiuussinnaanersunga, ataatsimoorullugu qanoq iliorsinnaavugut, nunarsuaruna qanoq inuuffigiuminartunngortissinnaagipput. This world a better place. Ethan Coe pilersaarutigaa ulluni 180.000 kilometerisut isorartutigisumik timmissalluni nunallu 60-it anguniassallugit. Neriuutigaalu aningaasat nittartakkakkut 1 million dollarsit katersorsinnaassallugit. Schweizimiillu angalanissani ima nangeqqissavaa. From Africa, I'll be going to Asia. Afrikamiit Asiamukassaanga, tassanngaanniillu Australiamut, Asiamut uteqqeriarlunga Amerika Avannarlermiit Kujallermut, tassanngaanniit Sikuiuitsumukassaanga Memphisimullu aallartiffinnut uteqqissallunga. Qeqqata Kommunia Maniitsumi aasaanerani assigiinngitsunik meeqqanut sammisaqartitsipput. Qanoruumiit aaqqissuussat ilaannut alakkaavugut. Qeqqata Kommuniata Maniitsumi immikkoortortaqarfia aasaanerani meeqqanut sammisassaqartitsinerit assigiinngitsut ulluni makkunani ingerlatileruttorpaat. Tassa aasaanerani sammisassaqartitsineq qallunaatut taallugu sommerskole ingerlapparput. Tassa atuarfiup sommerferiarneranni matoqqanerani sammisassaqartilluta kommuniminngaanniit, Qeqqata Kommunianinngaanniit ingerlatsivugut. Sammisassaqartitsinerit aasap ingerlanerani ullut assigiinngitsunut agguataaqqapput. Go-kartitsinerit, nuersaatitsinerit, taavalu meeqqanut sammisassaqartitsisartut Game suleqatigalugit pinnguartitsinerit ingerlanneqarput. Sapaatip akunnera tulliani imaattoq creative workshopimik taallugu, qalipaasinnaallutik, qiortaasinnaallutik, katersugaasivimmi ingerlanneqassaaq taanna. Katersugaasiviup aaqqissuussaa taanna. Paddleboardertissaaq tassa nikuilluni taakku imaani qanoq qajarissatut isikkullu taakku ingerlatissavagut aamma sisamanngorpat. Tatsimi ullumikkut sammisassaqartitsinerit aamma ingerlanneqarput. Cykelisallunga kisianni umiatsiaaqqamiisattaga. Ikaniillunga imaniukka cykelerusarluni kisianni qasuillunga maanga aputinnarpunga. Nuannerpoq kisianni sapernalaarluni aqunnissaa. Nangiarpit? Allaqqaamut. Kisianni soorunami ullunut. Kisianni ulloq nuannisaqaanga. Peqqinneruna aamma eqqarsaatigalugu taamatut aalanerunissaq isersimaannaratik meeqqat sammisaqarsinnaanissaat silami Illup iluaniluunniit allanik. Sammisaqartitsinerit peqataaffiilluarneqartarput. Aaqqissuisorlu neriuppoq pilersaarutaasunut allanut aamma takkuttoqarluassasoq. Neriuppunga peqataalluartoqarumaartoq meeqqat amerlanerusunik peqataajumaartut. Ii. Atuarfiup matoqqanerani taamatut sammisaqarsinnaaniassammata silami illup iluaniluunniit peqataalluni inuiaqatigiinnut akuunermut. Imaallaat susassaaleqinngilanga. Sulerpit? Aasaanerani sammisaqartitsinerit Qeqqata Kommunia Maniitsup Katersugaasivia siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiat kiisalu meeqqanut sammisaqartitsisartut Game suleqatigiillutik ingerlappaat. Qanorooq naanialissavarput. Aqagu sumiiffigisanni seqinnissangatinneqarnersoq silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaavat. Unnussiorluarisitoq.